Opa naleng olaing'urani lenduata TV. Tadamu ajo pooki olong oshiake ilarikok oopaasha terishata nikijo induat olaranyani tiatua Enduata TV kiboitare Vincent Ole Kipelian, the only son, the smiling machine. Terishata nemeedo naa kaaki naa ninye lema olaranyani tiatua olosho lormaasai. Iliki iyiok ajo eng'ae ninye tiatua Enduata TV. Kwa hivyo karibu sana Ndabwai. Ashe oleng. Karibu sana Lema Enduata TV. Ashe oleng. Wow. Eng'ae ele likiata tiatua Enduata TV? Ore taa oltung'ani liata tena rishata naa Lema, naa Kamayiana, naa kaji Lema Mayianat. Keji Lema Mayianat. Naing'ua kaunti ya Nakuru. Ore challenges, mang'as aiterunye challenges. Ore itu kinteru Lema challenges. Ning'as aliki iyiok ajo eng'ae doi ele oji Lema. Ore Lema naa olaranyani lormaasai le gospel artist the county e Nakuru. Naa ore ele aranyani lidolita tenewueji ning'ua enkoitoi naado oleng. Ore ninye ang'as entoki nabo naa naisumare apa nanu sukuul e Narok. Naa ore sii te county naing'ua naa mikira oshi iyiok iltung'anak le Kimaasai duo oleng amu kira lendaalo e Nakuru. Neeku kinyokita ake duo iyiok Nyuat ake. Nyuat enkalaoni. Neeku ore ninye ang'as ing'asiata apa iltung'anak kumok oleng peening ajo karanyisho. Naa ore apa entoki nainotie ena duata naa ena siai apa naji ene journalism. Amu I was part of it. Apa te sukuul. Neeku ira doi journalist tenewueji. Kara journalist kake mee ina apa aisumare amu iyiolo sii esiai oontoiwuo enaikununo. Naapik apa ninye entoiwuoi esiai e animal production. Naa ninye aasita saai atii sinanu college. Atii ake inewueji e Naivasha tenewueji. Nara student second year. Naasita ina siai e animal production. Kake at the same time I have that something the journalism part. Journalism in you. Because journalism is passion. I was the best by the way. I was the chair by the way. The school na napa school naji ene Kilgoris. Ore sii aitoki enkae bae, ore apa entoki na encourage apa esiai e music naa olaranyani loji Saningo Bless. Saningo Bless. Saningo Bless. Ore era Saningo Bless naa ormental lino. Ormental lai. Ormental lai naa ore tewueji pookin tenaa kening taata amu kening. Kedol ake nedol. Naa kayieu sii najoki Saningo Bless kiyieu ake nikitumo amu ninye taa atodua ajo ninye laikuna apa alo aas ena siai. Neeku ore apa yie Saningo Bless apa ninye apa duo apa yie likincho duo apa na nidol ajo with this man I mentor nanu. I mentor pi. That guy is my mentor for sure. Neeku ore sii aitoki enkae bae naa aiterua apa ena siai e music the year 2021. Kake ore naa maata apa duo enapa duo direction pii amu aiterua apa nanu makeon naa enoshi naji support. Aiterua apa nanu makeon. Yes. Amu ataasa apa enkiti course ake tinewueji nang'as aipang' nalo ang'as aas enkiti siai ake naitayu taa ang'as osinkolio obo loji Mirishoi naa ninye taa dii apa laiterunye naa apa ena siai e music naa olikae music apa producer apa loji Meshlink ninye apa laitayie ilo sinkolio. Ore sii aitoki enkae bae naa esiai apa naa kinjumuika apa kulo musicians especially ma gospel artists loing'ua county ya Kajiado amu ninche naa yiolo sii ajo ore county ya Kajiado naa ninye oshi etii ilaranyak kumok oleng. Naa ninche apa aitoki duo enkae siai apa naikuna duo paarany oleng amu karanyisho oleng. Nanu makeon naigeroki koon osinkolio. Igero koon osinkolio openy nilo studio. Nalo studio. Narany ore ninye apa alo enkolong edukuya naa kaning apa ajo mara straight forward amu ore ninye ang'as entoki nabo itang'asa airekod osinkolio neeku enaa oltoilo lormaila. Pii ore duo amu kibelekenya oshi kuna tokitin kake aning ake ajo mara pii. Ore ninye piining ang'as ilo sinkolio ledukuya nining ake ajo metiiki ele pii. Neeku Neeku ore entoki apa naikuna nejia naa nena tokitin pookin. Nena tokitin pookin apa naikuna paaranyisho. Ore sii tiatua ena music industry naiterunye apa ilo Meshlink Records naa ninye apa laitakia ilo sinkolio ledukuya. Naitoki apuku ore ilo Meshlink Records itum te Nakuru. Naitoki apuku tinewueji nalo ewueji naji ene Smartlink Records naa ninye laitakia osinkolio loji osiligi. Ninye osinkolio. Taranya sii ilo sinkolio obo apa linterua. Ajo naa ilo sinkolio elitaranya so far by the way. Kaata sinkolioitin okuni. Taranya sii obo duo oshi lolo oshi duo ajo isidai ele sinkolio oleng. Ore osinkolio laranyaki intae naa ilo lojo Enkai ai aiselegeta, Enkai ai aikwetikia, Enkai ai marere. Enkai ai atodua. Enkai ai aiselegeta. Enkai ai aikwetikia. Enkai ai aimarere. Enkai ai atodua. Kanyoo pitaranya ele sinkolio alema? Kore entoki apa naikuna paarany ele sinkolio naa ena siai apa nadol ajo Enkai naitung'ua enalakua oleng. Amu kore nanu ena enatiaka apa nai tedukuya naa maata apa nanu aiwueji nadol ajo oltung'ani laisapota nang'ae. Koonai apa ake etii loisupport naa ore naitabaikia saai amu ore ewueji natabaikia naa Enkai ake. Naa ina apa paataranyaka Enkai amu ninye ake naitodolu wuejitin pookin naloito. Neeku kore oshi nanu naa ana enatiaka duo tedukuya ajo nchere mitiki apa iltung'anak ajo karanyisho. Mitiki iltung'anak. Amu kore one naa kara oltung'ani logira oleng. Unanyamaza tulia. Kara oltung'ani logira oleng. Naa ina apa duo mpaka nejo iltung'anak akeyie dee ele. Ning'asia iltung'anak oleng. Era napa yie secret ino openy. Embae ino kemakewon. Ndio. Kore duo te sukuul naa kara apa oljournalist. Kawosh apa entoki, kawosh apa Kimaasai, nawosh. Toosho siyie nkuti news kidogo naa amu tejo naa apa oljournalist. Lita TV. Kawosh duo. Aidero. Aidero. Kai taa aikunaki nena siai amu nejia naa etiu enkop. Kawosh apa journalist. Ore apa te high school, I was best in English by the way. Keeta apa kuna competition e journalism naapuoi toosukuulitin tenyo. I was the best in it. Naa ore duo apa tiang te background naa ina apa naa ing'asia iltung'anak. Keninye dii ele. Ele tung'ani doi amu kibelekenya. Kagira oleng. Mpaka taata megira iltung'anak aamini. Ore ninye apa kuna tokitin pookin neji dee. Matejo keranyisho daa oltung'ani. Kumbe keeta nena kishooroto. Ai neeku ore mpaka ene natabawua naa Enkai ake. Enkai naa esiake. Amu maata apa direction, maata apa duo oltung'ani laajoki. Ore naa apa ore oshi taata nidol wasanii kumok oleng, especially kulo gospel artists lormaasai naa kibung'aro. Naa ore entoki narita iyiook kira Irmaasai kira ilaranyak. Yes, kanyoo duo nagira aitanyamal ilaranyak? Kanyoo nagira aitanyamal ilaranyak lormaasai? Ore entoki nagira aitanyamal iyiook kira Irmaasai ilaranyak lormaasai naa nabo naa ena siai naa entoki mpesai. Inepu sai tena maisha kegol sai maisha oleng. Kegol maisha oleng kira ilaranyak amu mikiata mpesai. Ore sai ena nanu kara student. Na sometimes piidol ajo some delayment. Yes, yata content. Kake metii naa mpesai. Kake meeta. Nemeeta naa enias metii mpesai. Neeku ore sai piidol ena siai kulo aranyak le Kajiado naa kibung'aro maate. Naa eitu nanu adol ina kibung'aroto ormaasai olaranyak lormaasai te kaunti e Narok. Eitu adol ina kibung'aroto oleng. Kila mtu ako peke yake. Kila mtu anajitegemea. Naa ina nareta irmaasai oleng ilaranyak le Narok. Nemagira taa ajo ina naa pee kiaku separate. Mikira separate. Na agira aitodolu mfano ajo ore entoki nagira aar iyiook oleng naa mpesai ena kibung'a nemikiata aitoki sii entoki naji exposure. Amu inepu ilaranyak kumok oleng te interior parts ajo meeta exposure. Naa ore sii naa iyiolo oshi taa ore duo esiai pookin music industry is all about internet. Ena siai e social media. Neeku inepu ilaranyak kumok oleng. Etii apa likae apa lainoto tiang ake tinewueji te around keeta almost an album kake audios ake itayio. Naidirect najoki ore oshi taata oshi tookuna olong'i nemeeta entoki naji audio. Audio won't help. Amu keeta entoki naji YouTube, keeta ewueji nipik osinkolio nedoli, keetae performances. Kake ore naa tenigira ake niata enoshi kiti simu ino kiti, kai naa kinko pee kisaidia. Nemeeta oshi taata esiai e CD by the way. Mekure eishunye apa. Eishunye apa ina siai e CD. Neeku ore oshi entoki nareta iyiook kira ilaranyak naa ena siai e capital, esiai nimikimbung'a kira ilaranyak naa aitoki sii esiai entoki e exposure. Ina toki oleng nareta ilaranyak lormaasai. Kaidim atiaki taata serkali natii nkishu neisulaki ilarikok peetumoki aibung'a sininche ilaranyak piilepunye taata piilepunye sintae eranyare neisulaki ninye oleng tenkaraki ena siai oompisai. Kore saai keeta oshi entoki naji kuna concerts, kuna tokitin pookin, kuna advertisements naimeki oleng. Kayieu sii amu ore nijo adol kulo aranyak kuldo looloreren naa kitumiai oleng too kuna siaitin e advertisements, nitumiai oleng too kuna siaitin e adverts entoki. Concerts keetae kuna performances nini madol oshi ina oleng tookulo aranyak lormaasai. Neeku ina sai ore entoki najoki kulo arikok lormaasai naa piibung ilaranyak oleng tesiai e performances, tesiai e advertisements, nenyok sii aibung aitaki enkiti toki naa at least ailepunye ele kerembe lenkai eisisa Enkai. Nejia kitu. Kaji kitumieki isinkolioitin linonok eliki sii yiok tenaa sikiza tunilio nebo naa sii eliki yiok nambari esimu pee kitumoki naa pooki tung'ani metaa oloing'orita tiatua Enduata TV tenkolong e taata naa etumoki taata atayiolo ajo maa doi Lema. Kai doi taata aidim atusuja Lema paatum isinkolioitin lenyenak paatumoki doi sii aiwatcha. Nitoki sii airekebisha taata ashu taata intoomon taata irmaasai lang peetumoki sininche aisubscribe ena YouTube channel ino. Aya, kore taa kaata YouTube channels are. Ore enedukuya naa kaaji Lema Again, naa keeta sinkolioitin Spell ina arna naji Lema Again. Lema ni Lemah, alafu Again Again. Yes, again oshiake ingila. Again, ingila. Lema Again. Naa ore sii aitoki enkae YouTube aitoki naa Lema. Naa ore atorikine naaji enkae toki nabo. Aiswitch apa naaku anta Ema Flavor. Aning ayiolo ajo iyiolo ena. Yes, kayiolo Ma Flavor. Yes. Naa ine wueji sai nanu atii. Aiterunye apa ore ele sinkolio siai ele sinkolio le Nkai ai naa te Ma Flavor aitayio anta Coach Dua Production. Neeku ine wueji sai nanu atii. Naa ore YouTube enye naa Lema. Yes. Wow, naa Lema. Wow. Ama taata Lema kai taata kitumieki te Facebook, labda te Twitter, peetumoki naa olaing'urani le Enduata TV naa atadua naa ajo peekitumoki sinye aataret tena rishata nikijo tareto olaranyani tiatua induat olarikoni. Yes. Kore te Facebook naa kaji Lema Mayiana. Naa kaata sii page e Lema Mayiana. Naa maata sii accounts e Twitter, maata nena accounts pookin e Instagram. I have not been involved. Kake kifaa piibol nena tabolo pii. Tabolo tenkolong e taata. Lema kalo kilikuai lino obayie entawuo ai? Kore entoki nabo najoki irmaasai maibung'ata, mataa tenebo, nikiasisho amu ina naa eyieu Enkai. Naa kore sii airoroki iltung'anak ake kincho ina rishata. Yes, kaisho pii. Ang'as airoroki mama ai oleng nanyor naa ninye naisapota tewueji pookin naning'ito. Aitoki airoroki. Kai etii mama? Ntaja ena murua natii mama. Etii ewueji naji Ene Naibor Ajijik tiabori tenkalo border e Nakuru e Narok. Airoroki mama ai oleng Charity. Naitoki airoroki my dad oleng Shadrack. Naitoki sii airoroki my spiritual dad oleng lanyor oleng Reverend Jeff Ole Supeo etii ewueji naji Enelimane tenewueji. Naitoki sii airoroki oleng enkae anashe ai oleng oshi naretito oleng naji Caroline Lato etii Nairobi. Airoroki pookin lelo fans lainei pookin. Airoroki ake najoki embung'aki anaa enikimbung'itata oshiake amu keret iyiok Enkai. Wow. Ama Lema kingira aidip etii naaji entoki naikilikuan inchere ajo ama taata ntae ilaranyak lolosho lormaasai. Kaji ama apaelong enapa mbaa naibalie kotini kitok olosho le Kenya Supreme Court najo apaelong peema olee olee neema entomononi entomononi. Kaijito iyie Lema amu eneji ilipua etii sinye irmaasai taata sininche orjang'aina naba. Ilipua pii ina bae naa ore sii tenidamu esiai e Sodom Gomora naa ore apa Sodom and Gomora neitu apa ibagua oltung'ani lotaasa entorroni neitu ibaguai oltung'ani lotaasa esidai. Keari apake iltung'anak pookin neishori anaa ena enairirikino. Naa kajoki taata ina siai amu keji LGBTQ. Yes. Naa mee esiai sidai, mee esiai nye ata mee esiai mbaya kabisa. Mbaya kabisa. Nenye esiai ina nikisha nikiro tormaasai lang. Tormaasai. Mee esiai ina. Mee esiai ina. Ore entoki najoki religious leaders o religious pookin oltung'ani pookin loyiolo Enkai matapal ena kiti siai nikiany pii amu mee esiai naririkino. Naa kajoki sii keetae doi shughuli eton nemeishaa ninye nikiro kuhusu esiai LGBTQ. Meetae ina. Ore entoki najoki ilaranyak amu atoning'o sii irkulie aranyak, eetae olaranyani loji Isokores itayio naa osinkolio naa kuhusu entoki kuhusu naa ina bae LGBTQ. Eetae ilaranyak kumok oleng lootanya ina siai LGBTQ. Neeku ajoki ake nanu iltung'anak pookin ematanya ena siai LGBTQ. Wow. Ashe oleng Lema tenkaraki embao Enduata TV kintoki naa aing'oru iyiook toonkulie olong'i. Ashe oleng tenkaraki esiai sidai oleng niasi tenebo naa singira katukul naa karet olosho. Shomo dukuya tagolo niomon sii Enkai amu meeta nchere peetu intabaya enduata ino. Etejo ninye Biblia nchere tisira akeyie nyoo ina duata tisira toondap metaa ore pooki tung'ani oim nedua enaduo duata. Olaing'urani le Nduara TV. Tadamu ajo kira Vincent Ole Kipena, the only son, the smiling machine tenebo ngai Lema AKA Mayanat. Ashole. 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 Ashole.